Adong do di angka pandohan ni ompunta sijolojolo tubu na mandok, riperipe ndang jadi pangumpolan, pangumpolan ndang jadi riperipe. I ma di angka taringot arta na pinungka ni ompunta manang sadasada ompu, suang songon i nang natuatuanta, dohot di angka jambar paradatan, jambar juhut, jambar hata, suang songon i nang jambar ringgit sitio suara. Horas, salam kembali di Parhehean Sihombing Channel. Kembali kita mengulas tentang pepatah-pepatah orang kita Batak, yaitu tentang filosofi. Dan izinkan saya, saudara-saudaraku, untuk menjelaskan secara dengan bahasa Batak. Taringot di angka pandohan ni ompunta sijolojolo tubu na mandok, riperipe ndang jadi pangumpolan, pangumpolan ndang jadi riperipe. I ma dua macam. Sada ma i taringot di angka arta na pinungka ni ompunta manang hita sadasada ompu manang natuatuanta. I ma na nidok angka tano warisan dohot angka arta na asing. Adong do i di sadasada luat didok ma i tano riperipe manang tano hatopan ni sadasada ompu dohot angka jabu parsaktian, suang songon i nang angka tano tano sebe manang tano darat. Jala godang do i na gabe riperipe manang angka didok ma i tano parsadaan, baik di sadasada huta nang sadasada ompu, suang songon i nang di sadasada keluarga na saama saina. I ma na nidokna di angka riperipe. Adong do i di angka pahanpahanan songon horbo, hoda nang lombu di sadasada keluarga na gabe na so boi pangumpolan manang ndang gabe jadi sada hak ni sada rumah tangga manang na sada halak. Ala angka na pinungka ni natuatuana manang angka ompungna, i ma na nidok angka arta warisan riperipe. Jala somalna di ujung ngolu ni angka ompungta manang natuatuanta, somal do i gabe dibagihon. Alai adong ma i sadasada arta manang na sadasada tano manang na jabu na so gabe dibagihon, asa gabe adong dalan parpunguan manang angka tano riperipe manang na ise tinggal di huta, gabe i ma somalna na gabe mangusahai manang mangula. Adong di angka bapa na marhahamaranggi nang ompung na marhahamaranggi, bahkan sahat tu angka pamoruon na gabe mangula. Alai i ma na nidokna riperipe manang na gabe hak pake. Jala taringot di angka paradatan adong do tong na marpangke di angka hata pandohan, riperipe na so jadi pangumpolan, pangumpolan na so jadi riperipe. I ma isarani di na manjalo pisopiso hita sian pamoruonta manang hita sisada ompung. Tontu i ma na nidokna sada parbagianan ripe-ripe di hita na saompu na pinasahat ni pamoruonta. Somalna adong do i marhite horbo manang ringgit sitio suara, adong do i na dipasahat tano. Suang songon i nang di angka parjambaran. Molo didok parjambaran di na marompu-ompu, tontu sude nampunasa saompu, i ma nampuna parjambaran. Nang di angka jambar juhut, jambar hata, jambar sinamot. Isarana i molo hita ma na gabe tulang manang tintin marangkup dohot sijalo upa tulang, tontu ripe-ripe ma i manang na piga-piga hita nampunasa, hita na umberehon, na parberehon, i ma nampuna, i ma upa tulang dohot hata ni tintin marangkup. Suang songon i ma nang di jambar hata, hatiha hita marulaon, na nidokna ndang jadi pangumpolan, ripe-ripe di tingki hita sian angka ompu na marhahamaranggi, nang sian angka ompunta di ginjang. Molo hita hata parsaut manang hata panambol, nang di angka pangalapa, i ma tongtong na gabe ndang boi pangumpolan, tontu di hita angka na saompu na pinasahat ni hahaangginta tu hita, tongtong ma hita na gabe rap nampunasa. Jala i ma na nidokna ripe-ripe na so gabe boi pangumpolan. Jala dia do angka pangumpolan? I ma di angka jambar juhut, jambar hata, suang songon i di angka arta na pinungka ni ompunta nang di angka natuatuanta, i ma pausean manang hata panjaean naung pinasahatna tu hita, tontu i ma na gabe pangumpolan di hita. Suang songon i nang di angka paradaton, molo didok pangumpolan, isarana molo hita sijalo bara manang pamarai manang sihunti ampang manang simolohon nang simandokkon, tontu pangumpolanta ma i nang di angka jambar sinamot, jambar ni pamarai, jambar ni simolohon, i ma jambar pangumpolan manang i ma na so boi gabe ripe-ripe. Jala godang dope angka na asing jambar ripe-ripe. Molo didok di hata adat nuaeng, molo didok di hata sirambe manis, di angka ulaon unjuk, ulos tinonun sadari, tontu on ma angka jambar ripe-ripe na so boi gabe pangumpolan ni sada-sada halak. Nang di angka jambar natuatua ni huta, molo hita angka na mardongan sahuta, molo pinasahat jambar ni natuatua, tontu ndada gabe boi na gabe pangumpolan, baik di angka hata, jambar hata, nang di angka jambar juhut. Suang songon i nang di angka huta. Molo di rap piga-piga halak hita sibungka huta, tontu ndang gabe boi na gabe pangumpolan ni sada-sada halak. Alai molo sahalak do sibungka huta, i ma na nidokna raja huta. Alai molo piga-piga rap mambungka do hita huta di sada-sada luat, i ma na nidokna ripe-ripe ni sada-sada huta. Songon i ma isi ni videonta di ombas on. Di na hurang andol pe di angka pandohanku, tongtong mangido iba panuturion tu angka raja panuturi. Horas, horas, horas.